du Schatz? Ja. Wat maakst du dor egentlich de hele Tiet? Lesen. Worüm deist du dat? Wiel ik kann. Dat hett aver doch nix dormit to doon, dat du kannst, dat du dat ok deist. Ik mutt doch weten, wat dor all in is för 'n Geldje. Un du weetst so genau, wat dat bedüden deit, wat dor op steiht? Ja, natürlich, ik bün doch neet blond. Na ja, wi willen dat mal neet nader kommenteren. Aver de heel Inhaltsstoffe, de dor in sünd, du versteihst dat ok? Ja. Ik meen, lesen heet neet, dat man dat versteiht, begrippt un umsetten kann, ne? Wat is denn? Buten is Weer nich mehr so moi as de letzt beid Dagen. Nee, dat, wat wi de letzt beid Dagen hebben, dat was ja ok de Sömmer ut letzt Johr. De is mit Düütse Bahn kamen, mit en bietje Verspätung. Na, dat kann wirklich so ween. Na ja. Du, segg mal, wat is egentlich dien Lieblingsvampir? Mien Lieblingsvampir? Ut Sesamstraat. Ach, de tellt doch neet, hool doch op. Dat stimmt neet, de tellt immer, dat is sien Job. Oh, genau, richtig. De Graf Zahl weer dat. So nämlich. Ja.